Tim renang putra DKI Jakarta berhasil memecahkan rekor PON dan sekaligus menyabet emas di nomor 4x200 meter gaya bebas estafet putra pada Pekan Olahraga Nasional 2024 Aceh, Sumatera Utara. Putra Emranda, Nicholas Karel Subagio, Dwiki Anugrah, dan Jo Aditya Wijaya Kurniawan sukses mencatatkan waktu 7 menit 34,78 detik pada pertandingan yang berlangsung di kolam renang Selayang, Medan 15 September 2024. Mempertajam catatan waktu tim DKI pada PON 2021 Papua, yakni 7 menit 38,31 detik. Posisi kedua ditempati Jawa Timur yang beranggotakan Likwar Harrison Andoko, Rehan Ardinata, Agung Sulaksono Putro, dan Muhammad Akbar Putra Taufik dengan catatan 7 menit 40,31 detik. Sedangkan perunggu diperoleh oleh Jawa Barat, yakni Aflah Fadlan Prawira, Reza Bayu Prasetyo, Muhammad Zidan, Erik Ahmad Fatoni, setelah menyelesaikan lomba dalam waktu 7 menit 40,59 detik.